Bubuhan lalakian bila diputusi ulih babinian, lalu baminuman, bamabuk-mabukan, kamasukan sitan. Halo sanak-sanak berataan dimanapun buhan ikam barada, jumpa lagi lawan aku Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi. Nah, kali ini aku handak bakisah pulang, kisah bahasa Banjar, ya kalo lah, sanak lah. Nah, tapi sebelumnya buhan pian jangan kada ingat di-subscribe terlebih dahulu channel ini, ya kalo. Nah, munnya kada dibantu kawan, rabah, makanya dibantu kawan. Nah, kena kawan ai, di sini kisahnya kisah khusus bahasa Banjar. Jadi simak tarus lah. Nah, sip. Kisah ngini kisah si Acil Enor nang baminantu tiga ikung. Nah, tiga ikung. Nang bangaran Ijun, bangaran Busu, lawan bangaran Utuh Hirman. Jadi, nang bangaran Ijun, Busu, lawan Utuh Hirman ini adalah minantu Acil Inor. Acil Inor ini urangnya modelnya lilit, cariwit kaitu nah. Nitil kaya apakah urangnya kaitu. Modelnya handak mauji kesatiaan lawan minantu ni kaya apa. Sayangkah minantu ni lawan mintuha, kada kah? Nah, jadi sidin ini, si Acil Inor ini handak mauji minantunya nang batiga ini. Nah, lalu dimulailah ujiannya nih. Nang pertama sidin mambawai si Ijun ka Sungai Barito. Nah, pas rahatan di atas jukung, sidin nih pura-pura tacabur ka sungai. Tanpa pikir panjang, si Ijun ini langsung inya manajuni jua, manyalamatakan mintuhanya. Singkat kisah, singkat carita, nah, isuknya pas Ijun kaluar pada rumah, mambuka lawang, takajut inya, baparkir sudah Kijang Innova. Takajut ai Ijun mambuka ka lawang motor, di situ ada surat batulisan dari mintuha bini. Nah, berarti dapat hadiah nih si Ijun nih, imbah manulungi mintuha bini. Lalu si Ijun nih bakisah lawan si Busu bahwa inya dapat motor imbah mambantui mintuha bini teh, si Acil Inor teh. Lalu nih giliran si Busu pulang diuji oleh mintuhanya, mintuha bini teh. Mambawai ka batang banyu pulang si Acil Inor nih lawan si Busu. Si Acil Inor turun badahulu. Imbah itu tadangsar, pura-pura tadangsar, tacabur ka batang banyu. Langsung tanpa pikir panjang jua si Busu nih tajun jua. Inya tahu kisahnya sudah dari si Ijun. Tajun, kada ingat lagi, dumpit lawan HP taumpat tinggalam jua, hilang. Jadi pas sudah di batang banyu, manulungi nang mintuha bini. Makasih banyak nak lah jar, tapi dumpit ikam nak ai jar lawan HP ikam hilang tarandam tuh jar. Kada papa ma ai jar, mun HP lawan dumpit ngintu jar, yang penting pian kada mati lamas jar. Nah, kaitu ujar si Busu nih mahimungi, kaitu, mahimungi mintuhanya. Lalu isuk ari inya baparkir pulang Toyota Atlas sakalinya di muka rumah. Dilihati ada tulisan dari mintuha bini. Nah, mintuha bini mambarii si Busu Toyota Atlas. Ampih si Busu nih pakai anu, Datsun gasan maangkut tanah bausaha. Nah, habis itu giliran si Utuh Hirman. Nah, Utuh Hirman ini adalah minantu sidin nang katiga. Dibawai ai ka Sungai Kuin nih, ka Sungai Kuin. Sidin ni rancana handak ka Pasar Tarapung. Lalu di situ umbak ganal sakalinya di atas, waktu di atas kapal nitu umbak ganal. Sidin ini pura-pura tacabur. Lalu si Utuh Hirman ni sakalinya inya kada manulungi mintuhanya. Ganaakannya haja, hapus tu jar Utuh Hirman. Aur ulun han disalahakan jar. Tinggalam tulak Utuh Hirman maninggalakan mintuhanya tinggalam. Lalu kaisukan harinya pulang, si Utuh Hirman ni barencana handak tulak ka kubur manguburakan mintuha bini nih, mintuha bini tadi yang mati lamas tadi. Pas membuka lawang, datang motor Mercedes Benz nang edisi hanyar lawan supir-supirnya. Lalu si supir tu manjulungi surat nang batulisan, "Dari mintuha laki, tarima kasih lah," jar. "Susunyian lagi kita," jar. Rupanya mintuha lakinya nih kapingin banar hudah supaya mintuha bininya nih mati, mati lamas ha pulang. Aduh hai. Ada haja lah, hei, handak babini baasa kira-kira nih mintuha lakinya nih. Tanpa sengaja jua si Utuh Hirman nih hitungannya mamatii ka mintuha bini. Jangan ditiru sanak lah, kada bulih kaya itu. Nah, sekian dahulu kisah bahasa Banjar dari ulun. Mudah-mudahan pian tahibur ya Allah di akhir pekan ini. Dan jangan kada ingat di-subscribe jua channel ini. Sampaiakan ka 1000 subscriber barang kaitu nah. Iih.